ekero ritko ria rero riari ritko riogochengera okorora gosierimanikanite buna World Sight Day nigo ewizara yobochenu eserikali ekaunti ya Kisii kubwaterana n'ekisector ao baba korwa oboringori bwa bosa bwa maiso ase abantereba b'ekigari kya matatu omorobero yo nigo korekana ase obugategati bw'omuchi obosongo ase stage buna tokumanyiwana omurikeito Frida Kerubo. Chitariki 13 omutinyo 10 okera omwaka ne lituko lyogochengera amaiso gose World Sight Day. Lituko lya lero abonchoreria ase sekta yobosombi imemo chobosongo anene mono chintereba nigo benyorera obokonyi ase balingorigwana onde bwensi oyotoka no muchando bwa maiso nigo enyorera ebirore bya bosa. Ase lituko lya lero ekiagera lire lituko lyogochengera okorora gose sight okorora ensengima eneri tukoleli nene mono asensemo ya maiso gukwana no munyagitari bwa maiso Daniel Mochere nigo aerera okubwaterana kwa bone serikali naboigo ababwatani bande ase ogokonya chintereba elikweneki obokoleri obuya chingaki bakorundia eligotanga emebasokano twaro chengambuya tokaungana na abande government of Kenya kurwali ophthalmic service unit Kisii County Government, Springfield, Optometry Association of Kenya, KK Optics and ESLO. Tugachamo tukaranga mbuya ase lituko lya lero ase njogo chengera lituko liga tonyako batogo screen chi drivers echikogenda chigari chi driver chiobosombi abantu ekiakogera tokoliga chi driver nkora tole chi achari chipara. So as Optometry Association of Kenya abara batangani asomorogerio yoga tokaranga mbuya tonyale ko batokoligere lingana naki chiachali goseme bosokaneye ko basipara cheito anda akengoruira asobo kongubwa maiso elinde onyo tokoranga obokongu obunkoru bora asa maiso na litoranya ko batogo advise various government agencies na ande tunyako batoko improve ya sector ye elinde to reduce chiachali echi ase chipara gukwana negati yechintereba nigo bagokera omurubiri yo naboigo obokoleri obuya ase bene kibuna banyorire obokonyi chinkechyo boigo nigo bagania abantereba bande gwesokia ase okoringorigwa ndoja se service twanyorire ase stage tukoria rero ya baire kongo asabanya gidali baitu bajigo jari abantereba ase nsemo ya maiso ndoje none birengo twabari egerekero kwa tero bumwa maiso kwanya kubege birore kwa mulikira bagaso moita ase service irengia abantu bari batera igagando nyuma okonyi mburi gasinga nje birore mburi bakwenana asemine se muno nje bangeri birore. James Mugudhu nigo airanirimbye mono gochia serikali ye county ase okoreta omurubirio obosa naboigo kwenana ebirore bosa ase boigo agania abantereba bande gwesokia ase obunge naboigo koringorigwa na kwenyorera obokonyi. Nafanya na keyboard gasi nimefurahi kupata macho ya bure. Nashukuru sana serikali ya county. Frida Kerubo, Ndizi TV.